Kodi zikuchitika nchiyani pakati pa dziko la United States ndi dziko la China? Nchifukwa chiyani boma la China latenga stepe yolimba chonchi mpaka kulesa nzika zake kulowa ku airport ina yake mu dziko la America? Kodi ndizoona kuti ophunzira a science aku China akuzunzidwa pamalire a America, kapena pali zinthu zina zobisika zomwe zikuchitika kumbuyo kwa ndale? Lero mukanema iyi tikufotokoza mwatsatanetsatane zomwe zinachitika pa Dziko Tacoma International Airport chifukwa chake China yachenjeza nzika zake, zimene America ikuchita kumbuyo kwa chitetezo cha dziko, ndipo tanthauzo lake la dziko lonse lapansi. Khalani mpaka kumapeto chifukwa zomwe mudzamve zitha kusintha momwe mumaona ubale wa maiko akuluakulu pa dziko lonse lapansi. Koma kuti timve zonsezi tiyendipitiriza kukhalira limodzi, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Tiyambe ndi nkhani yeniyeni. Pali gulu la anthu pafupifupi 20 ochokera ku China, ena ndi ophunzira apamwamba, ena ndi a science, ndipo ena ndi ofufuza kapena kuti ma researchers. Ndipo anthu amenewa anapita ku America kukachita nawo msonkhano wa science, ndipo anthuwa anali ndi mavisa ovomerezeka bwino. Koma atafika pa airport yotchedwa Dziko Tacoma International Airport, zinthu zinasintha kwambiri, ndipo pa nthawi iyi anayamba kufunsidwa mafunso ambiri, ndipo ena anafunsidwa kwa nthawi yayitali, ndipo ena anafunsidwa za ntchito zawo, kafukufuku wawo, ubale wawo ndi China. Ndipo mafunso amenewa sanali amwachibwana, koma anali wovuta, osalungama, komanso ooneka ngati ndi kudzunza. Ndipo pamapeto pake anthu amenewa analetsedwa kulowa ku America, ndipo anabwenzedwa. Zonsezi zinachitika ndi a US Customs and Border Protection. Boma la China malo make latulutsa chenjezo lolimba kwambiri, ndipo lafotokoza kunena kuti zochitikazi sizatsopano, zikuchitika mobwerezabwereza, ndipo zikuyang'ana kwambiri pa ophunzira a science aku China. China ikuti izi ndi malicious questioning, kapena kuti kufunsa mwadala kuti azunze munthu, komanso harassment, kapena kuti kudzunza kapena kusokoneza. Chifukwa chake China ikulangiza nzika zake kuti zipewe kulowa kudzera pa Dziko Tacoma International Airport, ndipo zikhale tcheru kwambiri, zikonzekere bwino asanapite, ndipo ngati afunsidwa mafunso ayankhe mwamtendere, asachite mantha, asakwiye. Kuti timvese bwino tiyenera kumva mbali ya America. Akuluakulu a US Customs and Border Protection ali ndi mphamvu, ndipo mawu ake amafotokoza kuti kufunsa aliyense mafunso nkosakanidwa kapena kuti nkololedwa, ndipo ayeneka kuyang'ana zikalata, ndipo kukana munthu kulowa pa Dziko Tacoma Airport sivuto kapena kuti sizoti ndizosaloledwa ayi. Mwanjira ina akufotokoza kuti kukhala ndi visa sizimupanga munthu kukhala okwanira kulowa pa boda, ndipo pali zinthu zina zimene zimatsalira, ndipo kuveneko ndiko kuvomereza kwa omwe ali pa boda apo. Choncho kubwenzedwa kwa anthu amenewa aku China, iwo afotokoza kunena kuti palibepo vuto lililonse. Ngakhale ali ndi visa, apa pali mfundo yofunika kwambiri. Visa sichitsimikizo cholowera mdziko, ndi chilolozo chokha chofika pa malire kapena kuti kufika pa border. Chisankho chomaliza chimakhala cha border officers, kapena kuti ogwira ntchito pa malire a dziko. America yanenanso kuti izi zikuchitika chifukwa cha chitetezo cha dziko lawo. Iwo amafuna kupewa kuba ukadaulo, kapena kuti kuba zinsinsi, kutulutsa zinsinsi za science. Ngani si ya airport yokha, ili ngati mwa mikangano yayikulu pakati pa United States komanso China. Chitetezo cha dziko, America imaopa kuti ena mwa a science angatengere zinsinsi ku dziko la China. Komanso nkhani za ukadaulo, maiko awiriwa amapikisana pa nkhani za AI technology komanso science. Chinthu china, maphunziro. Ophunzira aku China akukumana ndi mavuto ambiri tsopano. Mavisa
akuvuta ndipo ena akumakanidwa akamalowa pa border ya mdziko la America. So malo make America yapereka chenjezo kutanthauza kunena kuti pali chiopsezo chokumana ndi mafunso ovuta, kuchedwa kapena kuletsedwa kulowa kumeneko ku dziko la America. Koma sikuti musapite konse, koma pitani mwachenjezo. So nkhani mukakhala kuti mwayifukula kwambiri, tinabweresanso nkhani ina imene iyakhala ikuchitika America komanso dziko la China. Mutati muone ndi anthu amene saonerana kukondwa kwenikweni. Pa ground mungati kumaona ngati amamvetsetsana kapena amachitira zinthu limodzi, koma kudzera mu zochitika za nkhani zamalonda ndi zina zotero ndi pamene muzamvesese kunena kuti anthuwa pali kena kake kamene samafuna kuonesera, komano amafuna agwiritse ntchito kudzera mu zimene anthuwa amachita tsiku ndi tsiku. Tidafotokoza za momwe America idafotokozera kunena kuti ikukhulupirira kuti dziko la China layamba kupereka zida mwachinsisi mdziko la Iran, kuyikonzekeresa dziko la Iran ngati ceasefire ikhale yoti sitha mwamtendere, kuti mwina pakutha pa sabata ziwiri zimene zidayikidwa ngati masiku komanso mawiki akupumira nkhondo, ngati sepakhala kumvana kwenikweni kuti nkhondo ikayambira dziko la China lipereke zidazi kuti Iran ikhale yodzikonzesera pa nkhondo imeneyi. Komanso takhala tikuona kunena kuti dziko la America lakhala likunena kunena kuti likhala likupereka zilango zosiyanasiyana, ndipo dziko la America sizoti limangonena, lidayamba kalekale kupereka zilango zochuluka pa katundu ochokera mdziko la China. Ndipo posachedwapa chifukwa cha nkhani yonena kuti China ikupereka zida ku Iran, America idanena kuti iyika 50% tariffs kapena kuti mzongo wapafupifupi 50% pa katundu wa mdziko la China. Ndipo pa katundu yemwe anayerekezedwa kuti akhale ali ndi misonkho imeneyi ndi katundu monga mafoni ndi zina zambiri. Koma funso nkumati, kodi maiko awiri amenewa azafika pakugwirizana bwinobwino? Musayiwalenso kunena kuti China ndi limodzi mwa maiko amene ali mu mgwirizano uja wa the BRICS, umene muli dziko monga Brazil, Russia, Iran komanso China ndi mamembala ena amene ali mu the BRICS. So mutha kuona kunena kuti chifukwa cha bungwe limeneli, kuchokera pamene mamembala osiyanasiyana adachita join bungwe la the BRICS, adayamba kulandira zosiyanasiyana zochokera mdziko la America, chifukwa chokuti malamulo amene amayendetsedwa ndi bungwe limeneli ambiri ndi osusana ndi mfundo za ku United States of America. Malo mwake America pofuna kuchita chilango anthu amenewa adangowatchera muzochitika zimene amazilowesa mdziko la America. Koma kodi dziko la America likuchita cholondola? So ngani ikusonyeza kuti dziko lapansi likusintha, ubale wa pakati pa United States ndi China ukukulirakulira kukhala wovuta kwambiri. Koma funso lalikulu ndi ili, kodi izi zizakhuza bwanji ophunzira a science komanso anthu wamba? Kodi tikupita ku nthawi yomwe kuyenda pakati pa maiko kukhala kovuta? Lembani maganizo anu mu comments. Musayiwale kuchita like, subscribe ndipo gawani video iyi kwa anthu ena, chifukwa pano timabweresa zoona zonse mozama kwambiri. So mupitirize kuonera komanso kumvera ma videos ndi nkhani zonse zimene timakonzerani pano pa Sam Mavita kuti mukhale anthu akudziwa zosiyanasiyana. So mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Bye.